Ban Papia Ekonomia, un programa kaminda nos ta sinta huntu ku Minister di Desaroyo Ekonómiko Ruisandro Sentje ku diferente invitado pa nos toka tópikonan ku ta regardá ekonomia di nos pais. Bon bini den e temporada dos di Ban Papia Ekonomia kaminda nos ta ban papia spesífikamente riba e tópiko di kombustibel aki na Kòrsou. Kombustibel di kalidat. Durante e promé episodio nos a para ketu riba e trayekto ku a kana pa yega na loke nos ta awor aki pa loke ta trata maneho. Nos ta para ketu tambe riba e aspekto di e ròl di Curoil. Anto awe nos ta ban para ketu riba preis. P'esei nos tin huntu ku nos Bureau Telecomunicatie en Post, e Chief Legal Officer ku ta Edwin Bogart. Bon bini. Huntu ku nos Minister Luisandro Sentje. Nos t'ei un bes mas pa nos papia pues riba e parti di prijs, ku ta un kos ku ta biba hopi den nos komunidat, pero promé ku tur kos laga nos ban wak e último desaroyonan rondó di kombustibel. Desde e momento ku Refineria Isla a sera, nos ta kompletamente dependiente di importashon pa por risibí kombustibel na Kòrsou. Nos ta dependé di e preis di kombustibel internashonal ku ta influensiá pa diferente faktor. Si nos tira un bista riba e desaroyonan riba nivel internashonal, nos por mira ku e último añanan e preis a fluktua hopi. Despues di e periodo di Covid i spesialmente na 2021, preisnan a kuminsá subi atrobe. Desaroyonan internashonal a trese un diskrepansia entre demanda i oferta. E oumento a bira ainda mas fuerte den e promé mitar di 2022. Sinembargo, for di mei di 2022, Prijsnan a baha levemente i gradualmente, anto a keda basta stabil te ku 2023. Sin embargo, for di mei di 2023 nos por mira oumentonan sólido atrobe. Ademas di e desaroyo di prijs di kombustibel na nivel internashonal, e prijs ku abo tin ku paga no solamente ta dependé di e desaroyo di merkado, pero ta diferente komponente ta forma e prijs ei. Hopi ta e desaroyonan ku nos mester tene kuenta kuné pa nos yega na loke ta e prijs ku nos tur ta paga ora nos bai pòmpstashon. Awor, komo miembro di e komunidat aki tin bia nos ta bai ku teror, òf fin di luna ora nos sa ku preis nobo ta bai keda fihá. Boso a splika komo Bureau Telecomunicatie en Post na mas ku un okashon, pero laga nos ban dediká algun minüt hopi simplifiká pa nos ban komprondé kon ta yega na e preis ku nos ta paga ora nos bai tènk nos outo. Bon, danki pa e oportunidat atrobe i Mi ta kere e ta importante pa splika prome nos modelo na Kòrsou ta eigenlijk un tiki diferente entre e e paisnan na Europa por ehempel of na e estadonan di US. Diferente kon? Den e den Europa i US nan tin nan mes refinerianan i e e distribushon ta Kontinuamente. I e prijs ta ta kambia eigenlijk tur dia i por ta e prijs na pomp ta kambia un par bia riba un dia mes. Oh wow. Na Kòrsou e ta un tiki diferente. Eigenlijk nos modelo nos nos modelo ta na un a base na un nos situashon di un isla. Nos no tin kombustibel nobo tur dia na nos isla. Curol ta importá e kombustibel i eigenlijk un òf dos bia pa luna un barku ta bin i ku e kombustibel nobo ku Curol a pidi. I esaki ta un diferensha importante ku ku ta afektá e prijs tambe. Nos nos prijs a base eigenlijk riba e kumpra Curol ta hasi pafó. Dus e ta importante ora un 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 barco cu combustibel ta bin na Corsou, ta un stock. Pa un sierto periodo. Ke men a diferensha di por ehempel Europa of Merka, un ratu nos mi ta keda tradusie pasobra mi ke kere mi ke tin a simplifiká pasobra nos a tene splikashon aki un par di bia pero awe mi ke mi kere hopi simpel mi ke pa tur hende ègt komprondé kon boso ta yega na dje. Ke men Merka ku Hulanda e ta varia ora nos bai kompará ta paso e fluho ta konstante tur dia. Serka nos bo tin ku pensa bo tin manera un barí ku ko wanta ei ke men e gasolin of e gasoil e koko bo a kumpra ei ta E momentopname ku a kumpra henter e stock ta loke ta konta. Kaminda na Europa, Merka, dor ku ta tur dia e ta keda fluktua. Korekto. I na Kòrsou e ta e motibu nos tin un proseso, nos nos ta evaluá e kumpranan tur luna. E ta un proseso mensual. Dus ta momentopname e prijs ta. Korekto, korekto. Esaki ta hopi importante. So, e proseso na na BTP eigenlijk ta tur luna nos ta haña e informashon di Curoil, kiko nan a kumpra riba e merkado internashonal i esaki ta e base pa nos kalkulashon di e prijs di kumpra. Ta un un komponente di e total prijs ku nos ta paga na pomp. Na fin. Pero e prijs di kumpra ta mas o menos setenta por shento di e prijs nos ta paga na pomp. Anto ku E ta e komponente mas grandi. Oké, dus anto ora kesei nos ke men e prijs bashí, e prijs manera ku Curoil a kumpr'é di afó. Ja. Sin ku Curoil su gastunan ta konta den dje, Correcto. sin ku tin OB ku nos ta paga, nada dje kone no ta den ainda. Correcto. 70% dje totalidat e prijs ka kumpra e produkto. Correcto. Oké. Tin komponente. Kiko ta bin riba e 70% ei? Tin eigenlijk, eigenlijk tin tres kategoria di komponentenan. E di prome ta e prijs di kompra, nos ku nos ta papia kaba. E di dos kategoria ta e margen pa nos distributeurnan, ku ta Curoil, ku ta importá e kombustibel i distribué e kombustibel na e gas stations. I e gas stations ta e di dos schakel den kardena. I nan mester tin un margen tambe pa kubrí nan eksplotashon. Dus nos tin Curoil, nos tin e gas stations i eigenlijk ora e refineria a será na kuminsá di binti binti, nos mester usa un parti di e infrastruktura tambe na refineria. Curoil su mes no tin sufisiente tankinan Pa opslag di tur kombustibel nos nos ta usa riba e islanan. Dus esei ta un pago apart, pero prome Ja, laga pero nos e ta tene. parti di e distribushon tambe. Ah, e ta kai bou di, dus e uso di e parti di refineria ta kai bou di loke nos ta paga, laga nos bisa na gas o na Curoil. Korekto. Oké, dus laga nos bisa, si nos ta usa 70% ban hasié na sifra maske no ta e sifra. Ban bisa ta shete florin. Ah, e ta fiktisio, p'esei mi ta usa shete, tur hende sa ku ta fiktisio. Dus e shete ei a bai na kumpr'é. Riba dje ori bo tin Curoil ku su gastunan, waaronder hu sa hasi uso di refineria, anto bo tin e margen pa e pompstashonnan. E ta porsentahe nan ta haña òf nan ta haña un montante fiho? Un montante fiho pa kada liter. Esnan na pompstashon. Anto Curoil ta haña porsentahe? Montante fiho. Ke men no opstante kuantu nan a kumpra e produkto, E montante fiho ei nan ta haña. Dus ta pa bo ta bisa, ah, nan ta bai kumpr'é na mas karu, ya nan ta haña mas sèn, pasobra e porsentahe ta mas tantu. No. Korekto. Montante fiho. Ja. Oké, kiko mas ta bin ariba? E di tres kategoria eigenlijk e ta impuesto. Dus Oké. e impuesto pa pa kada liter di mogas i diesel ta kompartí di omzetbelasting. E seis porshento di omzetbelasting i pa mogas nos tin tambe e akseins. E akseins ta un komponente fiho tambe, e ta 41 sen pa kada liter nos ta paga na pomp. I OB ta seis porshento, e ta base di e eigenlijk tur e suma di tur komponente di e prijs i na fin nos tin e OB. Esei ta e prijs? Yes. Anto e parti pa ku refineria ta será otro e punto di rekargonan ei nos no tin. Na, no, nos tin e e komponente pa e gastunan di refineria. Ta nos ta spesifiká e komponente ei apart riba e prijs, den e prijsopbouw. I nos a yama e un komponente di garantia. di suministro di kombustibel. Eigenlijk e ta un komponente temporada nos tin durante e proseso pa buska un eksplotant nobo pa nos refineria. Den ken su sako esei ta bai? E ta pa pa kubri tur gastunan. E tankinan mester mantené riba e tereno. Tin infrastruktura, pipa, pipanan for for di e puntonan di e barku. Ora e barku ta bin e kombustibel mester wordu pomp ri den e tankinan. E ta usa hopi energia tambe. De nos tin gastunan pa elektrisidat. Utilidat, E persona ku ta traha riba e refineria di Isla pa motibu e ta e tereno di refineria Isla, nos ta mester soru e seguridat ta en orde tambe. Nos tin un brandweer riba dje. Nos tin seguridat riba dje. Tur eseinan ta paga for di esei. Tur e gastunan ta forma parti di e komponente garantia di suministro di kombustibel for di e momento e refineria a sera. Oke, awor pero awor, dus un rato pa mi komprende bon. Pasobra den komunidat nos ta pensa oke, Biro Telekomunikasi en Post ta kalkulá manera ta un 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 formula magiko boso ta apliká riba dje kada bia, pero si mi skucha un rato Bon mira e úniko kos ku ta kambia ta e preis ku ta kumpra p'e. Pasobra tur sobrá otro kos ta komponente ta sèn fiho, ke men ta Ta porsentahe. fiho, ya. No, nos ta evaluá Dus e eigenlijk si. nos mes tambe por kalkulá kiko e gasolin ta bira si nos sa pa kuantu sèn a kumpr'é, tòg? Ora bo sa presis kiko e preis di kumpra ta, bo por kalkulá bo mes si. Dus en ta kos masha difísil. Mi, Ta, e ta públiko por hasi. Mi ta kere e no ta hopi difísil, pero nos tin vários kombustibel tambe, no? No, no so gasolin i gasoil. Nos tin LPG tambe, e e kombustibel Aqualectra ta usa pa krea energia. Tin mas mas kombustibel ku e e di dos. Pero i nos ta wak tambe, e e ta un tiki mas difísil, pero Kiko ta pasa eigenlijk tur luna? Nos ta haña e informashon di Curoil ku nan a kumpra riba e merkado internashonal. Laga mi duna un ehèmpel. Ora nos ta kalkulá e preis pa novèmber, e luna di novèmber, nos ta kalkulá den e luna òktober, un luna promé. Pero ora nos ta haña e informashon, e informashon nos ta haña e di na kuminsá di oktober i e ta eigenlijk e kumpranan den sèptèmber. E ta e informashon mas aktual. Sorry, mi komprendé di nobo. Dikon mi komprendé? E ta e ta manera pa mi por purba un splika si no bo ta koregí mi. Ora bo ta kalkulá e preis ku bo ta bai bende pa bo bende na novèmber, bo ta kuminsá hasiel den un luna delantá. Pero e kompra ku bo ta e e resibu ta e resibu di kompra di sèptèmber. Anto e ora ei ora nan haña e resibu e ora ei nan ta bai wak e pa lokual ku nan kalkulá pasobra bo ta hasi un e kalkulashon bruto. Anto despues bo ta wak e resibu ku bo ta haña di Curoil, pasobra Curoil ta nabi resibu, pero tambe BTP ta subi riba merkado internashonal pa wak ku Curoil a hasi e kompra bon, pasobra ku nan kompra korekto etsetera. Dus tin mas kos ku BTP ta hasi i no ta solamente tur mes asina di Curoil a asept'é. Tin ora nan ta bisa bo no, bo a hasi un kos aki ku no ta bon, dus nos ta korigí, abo ta karga ku e pèrdida. Dus eseinan tur nan ta hasi tantu pa komo ku Curoil ku Agua Electra ta p'esei nan ta regulador tambe. Dus hopi bia nan ròl ta bai mas diep ku solamente manera bo bisa fásilmente nos mes por kalkul'é. Ta p'esei mi hasi e pregunta, pasobra ora bo tende asina bo ta bisa ya ta un, twee, drie. No, nan ta wak ku kon nan a kumpra tambe. Dikon nan a kumpra akinan? Dikon nan no a kumpr'é akinan? Dikon ta asina aki? Dus tin preguntanan tambe ku nan ta hasi pa Curoil por ta skèrpi riba Curoil i no tum'é asina klakloos. Ke men komo BTP boso ta kuestioná un tiki e maneho di kompra tambe bo por bisa di Curoil. Kuantu boso ta a haña boso mes ta hasi esei yori? Pasobra sigur mirando e pregunta ta bin for di ku un komunidat ku ta pensa ya pero e preisnan ta haltu, e preis mester ta mas barata, dikon preis ta baha anto di nos ta subi. Ora nos ta kalkulá e prijs, no, eigenlijk nos ta tuma un, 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 un estimashon pa e siguiente luna. Hè? Dus ora nos ta haña e informashon di Curoil, For di sèptèmber, nan kumpranan den sèptèmber. Nos ta kalkulá e prijs den novèmber a base di e kumpranan di sèptèmber. Right? Dus den pa e luna di novèmber e ta un estimashon. Ya, nos ta publiká prijsnan pa e siguiente lunanan, pero nos no sa, niun hende riba mundu sa sa precies kiko e prijs di kumpra lo ta den novèmber, den realidat. Right? Ja. So ora novèmber a pasa, nos sa precies kiko e prijs di kumpra ta tabata ta den novèmber. I a base tambe den e bentana, benta Curol a hasi den e luna novèmber, nos ta kalkulá e diferensha meimei di e prijs di kumpra regulá ku nos a kalkulá promé i nos ta mira bèk tambe un luna i wak kiko e e verschil tabata. I esaki ta un otro komponente nos tin den nos prijs ta e komponente di korekshon. Ja, dus. E korekshon ta bai abou tambe? Por ta, por ta tur banda. Ja, e ta depende den e fluktuashon den e prijs riba merkado internashonal. Dus eigenlijk tin dos komponente ku ta kubri e kumpranan, ta e prijs di kumpra, ta uno, pero e ta en un estimashon. Nos tin e koreksiefaktor tambe i tur di dos mester mester kubri e gastunan di Curoil. No ménos, no mas. Esaki ta eigenlijk un tiki mas difisil, un tiki mas tékniko, mi mi ta komprondé, pero mi ke splika tòg kiko e proseso ta. Esaki ta tambe e motibu por ta na Kòrsou e prijs ta subi, pero internashonal e prijs ta baha. Pasobra e Por ta. prijs, e prijs ku a simplifiká, e prijs ku nos ta paga novèmber, básikamente ta un prijs ku ta kalkulá di un un produkto ku a kumpra sèptèmber. Korekto. Anto ku eri na komienso di òktober BTP a kue e montante ei, a a a pone tur e komponentenan kiko bai ta na margen pa Cural, margen pa ken, margen pa ken, margen pa ken, bo tin e prijs. Anto e ora ei di e produkto ku nos tin den e barí wardá ei, ya mes ni. Anto novèmber nos ta pag'é. Anto ora ku novèmber yega di mes bo ta mira fo prijs ta hasi e koki, seka nos ta pará pasobra ta e produkto di fei riba e prijs di sèptèmber ku nos tin wardá aki komo isla ku nos ta pagando. Pero den e próksimo kalkulashon asina ta hasié tur bia ta tene kuenta ku si ku ta tin un márgen hopi di diferensha ta korigié eur i den e próksimo prijs. Korekto. Simpel bisa. Ja. I esaki ta hopi importante, si, pa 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 sa e por ta ora e prijs internashonal a baha, por ta na Kòrsou e ta subi un tiki, den momento sèptèmber e prijs internashonal ta ta a subi. Sí, dus pero eur nos ta bisa ku den novèmber seka nos el a subi, no, den novèmber seka nos e ta mas tantu ku otro kaminda, paso eigenlijk ta un prijs Bo mira ku ta fei sèptèmber ei e ta den barí wardá serka nos, ku nos a kumpr'é fei sèptèmber ei. Dus ora ora bo bai kompará nos ku loke otronan ta pagando na e mesun momento, e no ta un komparashon pasobra nan tin produkto fresku riba e merkado fresku, anto di nos ta wardá ei komo isla. I nos hasi un kalkulashon a base Fecha di tempu. si, ya, ya. Pero lokual ta netamente loke mi ke bin kuné awor aki ta e splikashon aki hasié visual. Hasié visual di tal forma ku e e e hende na kas por komprondé. Pasobra esei ta netamente loke ku mi ta kere lo bai kita duda. Kaminda bo por splika pa hende por kuminsá komprondé esaki. Pasobra e ta un tiki tékniko, anto ora bo ta splik'é asina aki por ta un ora bo ta pone ku sifra etsetera, mustr'el di un forma un tiki mas basá karikativo, hende por mira Kon e barco ta bin cumpra y ke den tanke e barico pa papia di djey pa nos por yega na e feliz Awo, final. pero Uri, pa nos comprende bon, ora cu awor aki cu nos tin e specificacionnan nobo, cu nos tin un tipo di gasolin cu manera nos a siña den e otro episodionan, ta un cu bo por pone een op een y compara cu e otronan internacional, bo no por bisa awe seis di november, por ehempel, he, cu si ta seis di november, e prijs ey ta cuadra cu Loke otronan ta pagando seis di november p'e mesun, pasobra nos ke tu bai ta kalkulá e preis di loke nos a kumpra. Sí. Mi ta esei ta un un nuanse hopi importante, pasobra por ta awe hende ta pensa, no, mi ta kue dia pa dia, nos preisnan ta diferente, pasobra Ta mesun e kalidat, produkto no. ta wardá, ta kumprá riba un ekis dia. Entonces loke bo a paga X dia pa e kantidat ei, abo ta paga p'e na pòmp. Zuiver. Oké, awo, minister, kiko komo Ministerio di Desaroyo Ekonómiko ta hasiendo pa por, pasobra un hende ku ta wak ta bisa, oké, bon, m'a komprondé, masha great, pero dikon ta manera kos ku e preis ei no tin fin di baha? Bon, nos a hasi diferente kos pa baha preis. Anto nos tin ku tene kuenta ku bo ta den un isla manera señor Bogart a splika kaminda bo ta importá, bo no tin un rafineria akinan, anto bo tin un merkado liber i bo ta dependé di tur loke ku ta pasa internashonal. Pero banda di esei nos a hasi hopi ehersisio pa baha preis. Den e afan ku mi ta tin pa baha preis, ora preisnan tur a bai masha haltu mes, nos a bin i laga A tantu RDK komo Curoil supsidiá pa un tempulada basta largu netamente e e tarifa di B tres ku tabata ta e e parti ku tabata kai riba rafineria ku mantenshon di tur loke ku Edwin a splika awor di e tankinan distribushonnan. Nos a hasi esei. Nos a bin tambe ku korekshon den sistema di impuesto pa nos por a baha esakinan. Pero banda di esei gobièrnu, Raad van Minister a tuma un desishon kaminda a lanta un komishon Tambe pa bai revisá tur e komponentenan den e tarifa ku tin aktualmente, dus e márgen di ganashi di pòmpnan, e márgen di ganashi di Curoil, e asuntu di impuestonan. Pasobra manera bo mes a analisá awor, e kompra, e inkoopprijs, 70% ta di dje. Dus den e prijs final. Dus esei bo no por hasi nada kuné. Anto si e subi riba merkado internashonal e ta subi pa nos tambe. Dus e ora ei bo tin ku ban wak kiko otro por hasi pa bo por baha gastu, pero kiko otro bo por hasi pa krea mas kupo di trabou pa bo por kompensá i hasi bo produktividat mas grandi atrobe. Kiko ta pasa ora ku e komponentenan? E komponentenan ei bo tin ku bai bo tin ku hasi onderzoek, bo tin ku bai wak lokual ku nos ta bisa, epa, en bèrdat E pòmpnan su margen di ganashi ta asina grandi ku nos por baha den esaki. En bèrdat nos por baha den akseins e ke ta nifiká pa kaha di gobièrnu. En bèrdat nos por baha OB pasobra ta eseinan ta e komponentenan ku bo por mishi kuné. Òf si bo logra habri rafineria bo a kita un komponente mesora di 17 sèn ku bo ta baha mesora kuné. E 17 sèn ta den e E e parti di brandweer, di rafineria, di distribushon. Habiendo rafineria pasobra bo tin un infrastruktura einanan ku bo ta usa di rafineria pasobra Curoil no tin e infrastruktura ku ta kosta bo 17 sèn. Dus ora e rafineria habri bo para bo baha mesora ku 17 sèn. Anto por ta ori tambe e prijs ku bo ta kumpra produkto tambe ta kambia pasobra Bon, Oké, ya, si nos bo tin wak ku wak. espesifikashonnan bon sa, si Sí, e no, por e ora liber bo bo. tin ku produsié konforme spesifikashon ei lokalmente. E ora kiko ta nifiká si ku e kostonan di transporte ku bo tabata tin ku tambe ta wòrdu hinká den e inkoopprijs, tur esei ta wòrdu bereken si e ora bo no tin e e kostonan di transportenan ei. Dus e por baha atrobe Ku algun sèn, mi Kon ta leu nos imaginá. ta ku e investigashon riba e e. Bon, esei ta algu ku ta kai bou di minister presidente pasobra nos a tele op na bou di dje ku ta e e te esun ku ta enkargá ku esei. Ke men un ratu eri pa klarifiká pa komprondé pasobra ora ku ban bisa nos mira preis di kombustibel nos ta mira wak minister Sentje. Sí. De kiko minister Sentje di bèrdat por hasi awor aki na preis di gasolina? Bon, ta p'esei nos a splika lokualnan ku nos a hasi ku nos hasi kaba pa a mantené e preisnan, pero nos realidatnan ta aktualmente ku ora e subi internashonalmente bo no por hasi muchu kuné. Esei ta e bèrdat. I komo Minister Senchi bo no por hasi nada ku e aspektonan di e rekargonan riba dje awor aki No, tampoko pasobra pasobra. mayoria e rekargonan ei ta di Minister di Finansia ku ta parti papia over di impuesto. Ora bo ta papia di impuesto, ora bo ta papia di e otro rekargo ku ta e margen di ganashi ku komo pais nos a bisa e margen di ganashi ku Curoil tin komo grotanda i e margen di ganashi ku pòmp di gasolina tin si nos ke ban bai esei, esei ta netamente e komishon ku a wòrdu lantá tin ku bai hasi e trabou ei. Oké, ke men awor aki eigenlijk bo bisa komunidat ta espera un tiki di kiko ta bay pasa den e trabou di e komishon ei. Sí, e ta pa kual ku ta e komponentenan ku tur ku ta bini, esta for di impuesto, akseins, margennan di ganashinan ku tin, den su totalidat pa bo analisá esei i wak ku en bèrdat ta ta korekto lokual ku ta wòrdu bisá òf ku tin espasio pa bo bana. Dus tantu akseins, tantu margen di ganashi, Tantu impuesto, dus OB. Awor, si nos wak un rato di Bureau Telecomunicatie en Post, un di e puntonan mi ta kere tambe di preocupacion den comunidad, hopi bia ta manera mi sa por ta e sintimento di ta confia te prijs si ta berdad, ta p'esei nan tanto nan a cumpr'é. Con e proceso ei ta? Dus e ta mará den ley tambe henter bosan bosan funcionamento pa cu stipulacion di prijs? Tin un ley a base e e prijs a wordo determiná, e ta uno, y e bureau eigenlijk e gobierno a puntra bureau pa duna conseho na e prijs di combustibel y tambe electricidad y awa for di aña binti dies un. Y eigenlijk pa 12 aña caba BTP ta duna conseho na Raad van Ministers, eigenlijk minister di economico y e ta duna e conseho na e Conseho di Ministers. Y nan ta tuma e decision y e prijs a wordo determina den un ministeriële regeling. Nos ta hasi nos trabou ku hopi integridat. Nos eigenlijk tur tur kalkulashon nos ta hasi a wordu publiká a base di e prijsopbouw tur luna. Nos ta publiká e den e korantenan, riba nos website i tur hende por chèk e prijs di kumpra ku por ehèmpel ku e plats e e informashon públiko. Dus nos nos keda splika e proseso, e ta un tiki tékniko, un tiki difísil pa komprendé, mi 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 sa, pero tòg e ta importante pa pa keda splika pa nos modelo na Kòrsou ta un tiki diferente ku otro paisnan, ku mi a kuminsá kaba. Dus pero esaki ta e motibu mi ta kere ta importante nos ta keda duna informashon pa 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 ta transparente riba dje. Awor, laga nos ban un ratu riba loke nos tin awor aki, pasobra nos tin un maneho. Nos sa entretanto ku tin un investigashon a tuma lugá, nos a tin grupo di trabou, nan a bin ku spesifikashonnan nobo ku a hiba pa minister, a keda aprobá den hunta di minister tambe, dus nan ta bai drenta na vigor. Kon nan ta bai afektá, kon e kon e spesifikashon nobonan aki ta bai afektá prijs? Sí, eigenlijk Prome e grupo a konsehá minister riba e kalidat nobo. Nos a wak e raport di SGS. SGS a wak e efektonan riba prijs tambe, tiki teoretiko, pero esaki ta uno. E di dos, Curo ta pidi su suppliernan tambe pa un prijs a base di e specificacion bieu y e specificacion nobo. Y eigenlijk tur di dos, di SGS y y Curoil su su investigacion na su suppliernan, ta bin eigenlijk dilanti e e prijs pa e calidad nobo pa mogas y diesel e ta ta diferenta diferencia un tiki pero so entre un of tres cent mas o menos pa cada liter. Entre un pa tres cent Ja, mas un, tantu. dos, tres cent. Pero e ta depende, eigenlijk e, e, e specificacion ta uno, pero tin otro factornan cu ta tin hopi mas efecto riba e prijs cu eigenlijk e specificacion. Mogas ta mogas, diesel ta diesel. Pero tin cierto componentenan cu mester eigenlijk bira miho. Pero e disponibilidat riba e merkado internashonal tin mas efekto riba e prijs ku e spesifikashon nobo. Dus por ta den e sierto lunanan, por ta e prijs lo baha dor di e situashon internashonal, por pero por ta e prijs ta subi tambe. Awor, SGS Inspire a bin ku sierto rekomendashonnan. Kon nos ta pa ku laga nos bisa implementá i kumpli ku e rekomendashonnan aki? Sí, despues e e raport di SGS a bin, den e werkgroep nos a diskutí e i eigenlijk tradusí e rekomendashon den un richtlijn nobo i e richtlijn nos a duna na minister i minister a tuma e richtlijn na e konseho di ministers i nan ta aprobá e richtlijn. I esaki ta eigenlijk e e mensahe di pais Kòrsou pa pa e spesifikashon di kombustibel. I Curoil mester tene tene kuenta ku e spesifikashonnan. Ora nan ta importá e kombustibel na Kòrsou. E manera mi a bisa, hopi importante ta tambe ku ora bes ku e wòrdu importá e e órgano pa kontrolá. Pa kontrolá e kòntròl di henter e liña di distribushon pa wak ku ta kumpli ku lokual e spesifikashonnan ta. Anto esei nos por ban hasi pa garantisá ku lokual ku tin e Raad van Minister a aprobá ku ta e kalidat i ta wòrdu kontrolá no solamente na importashon, pero tambe riba e ruta di distribushon, pero tambe seka e pòmpnan di gasolin, e gas stationnan, pa asina nos por garantisá ku abo komo suidadano ta risibí loke bo ta paga p'e, ku ta e kalidat nobo. Ja. SGS a aproba, of eigenlijk a recomenda esaki tambe y e delaster ta e reglanan pa mantencion instalacion. Na, na gas stations e tankinan, pero tambe na Curoil y y e refineria pa soru e tankinan ta in top condicion y y soru no no contaminacion ta wordo crea den e combustibelnan. Pa resumí, aki un ilustrashon di e kalkulashon di e preis di kombustibel ku nos ta paga na Kòrsou. E preis di kombustibel ku nos ta paga na Kòrsou ta konsistí di, na promé lugá, e preis di kompra. Esaki ta un estimashon di e preis di merkado di kombustibel di dos luna adelantá. E preis di kompra ta representá mas ku 70% di e preis di kombustibel ku bo ta paga p'e. E di dos komponente ta e márgen di distribuidónan. Esaki ta enserá tres diferente komponente. E komponente di e márgen di Curoil, esaki komo importadó i distribuidó na pòmpnan. Esaki ta un montante fiho di 0.113 sènt pa liter. Tambe e komponente di e márgen di pòmpnan. Esaki ta pa pòmpnan kubri nan gastunan di eksplotashon. Esaki tambe ta un montante fiho di 0.1753 sènt pa liter. E komponente garantia di kombustibel, ku ta un komponente temporal ku ta enserá e gastunan relashoná ku uso di e fasilidatnan di refineria. Esakinan pues ta e márgen di distribuidónan. E di tres komponente prinsipal ta e komponente di impuesto i akseins. Esaki ta inkluí OB, esta impuesto riba benta di mogas i LSD, pero tambe 41 sènt di akseins riba kada liter di mogas. Tambe tin e komponente di korekshon. Esaki ta keda usá pa korigí e preis kalkulá di kombustibel na final di e luna. Esei ta eigenlijk nos realidat. Esei ta nos realidat, esei ta realidat di un isla ku ta importá eigenlijk i tal mesun kos ta pasa tambe den merkado liber ku produktonan ku bo ta importá fo'i djafó. Awor pa nos klausurá e parti aki minister, mi ta puntra bo tòg atrobe bou di maneho di minister Ruisandro Cijntje, Hopi hende ta wak den bo direkshon. Kiko ta sosodiendo, ta bi sosodé, ta e maneho pa nos por garantisá e kombustibel di mihó kalidat pero na e mihó preis? Bon, ta lokual ku nos a bin ta hasi. Dus, netamente pa garantisá un mihó kalidat, esei nos a bin ku e òndersuk ku SGS Inspire a hasi pa nos por yega na un kalidat mihó. I esei nos ta ban garantisá dor di pone kòntròlnan pa nos por garantisá ku lokual ku ta wòrdu importá, esei ta e e produkto di kalidat. Einan nos por garantisá kalidat. Pero mi tin problema pa mi bisa ku mi por baha un preis ku ta fluktua riba merkado internashonal ku mi no tin grip riba dje. Mi no tin yun grip riba dje i nos yun no tin grip riba esaki. Pero kiko si nos por hasi ku nos tin ku haña grip òf ku e komponente ta lokual ku ta e komponentenan ku ta bin aden. E komponentenan di akseins, e komponentenan di margen di ganashi, e komponentenan di tax di belasting. Dus esei ta e komponentenan ku nos por komo pais ku ta den nos man pasobra esei ta loke nos ta pone riba lokual ku ta e inkoopprijs ku nos no tin nada di bisa praktikamente. Nos por wak e mion kalidat ku ta sirbi nos, pero e komponentenan netamente nos a instituí un grupo di trabou ku ta kai bou di Minister President pa ban wak i revisá i wak kiko por hasi ku e komponentenan ei. Pero banda di esei, Joanne, mi ta kere ku. Bo tin nos tin ku ban traha riba otro desaroyonan den nos pais. Nos tin ku ban krea mas kupo di trabou, pasobra esei por balansiá atrobe entradanan anto ku bo por tin sufisiente ku bo por kumpra i kubri ku bo gastunan. Ta na momento ku lokual ku bo ta gana ta bira tiki den bo saku, tur loke ku ta subi ta influenshá esei. Dus esei tambe ta loke ku ta den nos poder pa nos ban hasi pa nos por krea mas kupo di trabou i kambia e dinamismo, pero lokualnan ku nos ta importá komo un isla chikitu ku nos no tin e produktonan aki, praktikamente si nos ke ta eerlijk ku e komunidat, nos no tin influensha riba dje. Nos tin influensha na momento ku bo ta haña materia prima kinan anto bo mes ta produsí e produkto ku bo ta usa. Einan bo tin mas ruimte pa bo por trece cambia e prijs pero nos no tin lastimamente e rafineria no ta bien e no ta produciendo dus nos tin cu ban traha y wak den otro direccionnan anto esey ta locual cu mi a bin ta haciendo tambe mi a bin ta move e economia mi a bini mi sa cu nos tin cu hacia mas tanto crea mas cupo di trabou pa asina baha e presion tambe di inflacion cu ta bini pasobra esakinan basicamente ta inflacion so esey ta pone cu prijs ta subi. Pues nos a yega basta leu, bo por bisa den e ultimo periodo aki, ku e instalashon di e grupo di trabou ku a hasi su trabou, Minister Cijntje a bira Minister di Desaroyo Ekonómiko, a aloká e fondonan, a hasi e investigashon, a bin e e parti di spesifikashonnan nobo ku ta bai keda introdusí, nos ta bai haña kombustibel di un mihó kalidat, nos a skucha kon esaki ta bai tin efekto sigur positivo pa loke ta trata outonan, pero pa e diferente stakeholdersnan. Minister, nos a skucha e parti di prijs, e parti di kompra tambe di Curoil, pero tòg ta tin hopi trabou mas. Korekto. Na promé lugá, Joanne, mi kier a gradisé e pueblo tòg pa e konfiansa, pasobra ta un konfiansa ku nan a duna, duna e tempu nesesario pa mi por a kana un trayekto asina kompliká. E no tabata algu fásil pa bo tin tur hende na mesa pa bo por maneha esaki i yega awor aki kaminda tur hende, tur stakeholder ta di akuerdo ku e produkto, pero nos no a kaba aki nada. Nos tin ku ban sigui informá, nos ta bin ku un kampaña pa sigui informá, pero hopi importante den henter e proseso aki ta kòntròl, pasobra si e pueblo tin garantia i ta i ta mira e transparensia den kalkulashon di preisnan tambe, nan por biba ku esaki pasobra nos por garantisá ku lokual ku nan ta paga p'e nan ta risibié tambe na produkto. Pero banda di tur esakinan nos tin ku ban sigui informá, eduká nos komunidat kaminda nan ta haña tur e informashonnan ku nan mester pa asina nan tambe por a veriguá Tur loke ku nos ta bisa ta korekto. Pues nos ta kana e e proseso aki huntu ku e e otro stakeholdersnan kaminda e ora nos por nos tin ku sigui tambe eigenlijk wak riba merkado internashonal kiko tin pa asina nos por bini ku miyon preis i garantisá miyon produkto pa nos pueblo di Kòrsou. E no ta kaba kinanan, e ta sigui pasobra e desaroyonan ta sigui den den motornan di outo, den kalidat etcetera i nos tin ku keda skèrpi riba tur e desaroyonan ku ta pasa fo'i nos pais pa asina nos keda kana dilanti. Dus danki un bia mas na e komunidat ku a konfia i nan por ta sigur ku komo Minister di Desaroyo Ekonómiko mi ta hasi tur loke ku mi tin ku hasi pa garantisá kalidat pa e pueblo di Kòrsou. Ban papia ekonomia, asina esaki ta e temporada number dos kaminda nos a para ketu spesifikamente riba e topiko di kombustibel. Hopi ta e desaroyonan, nos tur sa awor aki tin e spesifikashonnan nobo, nos por spera esaki tambe, pero manera skucha mi tin sigur tambe por spera diferente otro trayektonan di informashon tambe for di e Ministerio di Desaroyo Ekonómiko i tambe e diferente stakeholdersnan riba e totalidat pasobra un pueblo bon informá ta un pueblo sigur empoderá. Anto awor aki nos por ta sigur ku nos tin mas mihó informashon riba no solamente e parti di stipulashon di e maneho pero tambe e parti di regulashon di e merkado pa e parti di e produktonan e kompra e uso tambe di kombustibel na nos pais Kòrsou. Nos a papia ekonomia den Ban Papia Ekonomia, abo tambe. Papia ekonomia pasobra papiando e e ta biba, anto un ekonomia bibu ta un pais ku ta funshonando manera nos tur kier. Chau chau, te próksimo okashon.